Нилъеда лъазе ккола Исраги, МигӀражги ва гьелда релълъараб цогидабги жо, анбиял-русулазе кьураб рахӀаталда регун ихтилат-кепалда щвараб жойин абун. Цониги аварагасе щвараб макъам гьечӀо захӀмалъиялдасан щвараб гурунани. Цониги имамасе щвараб макъамги гьечӀо захӀмалъиялдасан гурунани букьаравусаниги. Цониги вали-шайихасе щвараб макъамги гьечӀо захӀмалъиялдасан гуруго, захӀмалъиялъул къадаралъ абула гъозда анбияаздаги улул гӀазмал абун, гьебги нилъеда лъазе ккола. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда жаниб рехсулеб ккола Хазаинул Минан, ай Аллагьасул рахъалдасан ругел фазлу цӀубазул хазинаби, гӀала къанатӀирил михӀан гьел ругелгуйла Аллагьасул хӀалбихьалабазул нухаздайин абун. Нилъ балараб замане тарихалъ, цин нилъеца нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялде ишара гьабизегӀан, нилъеда бихьула Ибрагьим гӀалайгьиссаламасде амру гьаби вас къурбаналъе хъвейин абун. Гьелъ вас къурбаналъе хъве нилъеда лъазе ккола гьеб цо иман щулатал гӀадамазда аскӀоб гуруго, дагьабгӀаги иманалъулъ загӀиплъи бугел чагӀазе бигьаяб амру гьечӀеблъи. Ва гьелъ гьеб захӀмалъи барччиялъ, къварилъи барччиялъ, Аллагьасул амруялъе мутӀигӀлъиялъ, Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб бу: «Ва фадайнагьу бикабшин гӀазим», ай жинцев ИсмагӀилил бакӀалда гӀалайгьиссаламасул бакӀалда алжаналдасан ккуй битӀанила гӀиялъе жо. «Ва таракна гӀалайгьи фил ахирин», ай гьев Ибрагьим гӀалайгьиссаламасулги ИсмагӀил гӀалайгьиссаламасулги цӀар нахъ рачӀулел умамазда нахъ цӀунараблъунги гьабунин абун. Нилъеда бихьула хӀежалде араб заманаялъ ва Аллагьас Къуръаналда рехсун кин гьезие сана рецц гьабулеб бугеб ва жиб-жиб къарнуялъ кин гьезул бицулеб бугеб. Юсуф гӀалайгьиссалам вусанани, нилъеда лъала гьев Юсуф гӀалайгьиссалам Шамалдаса Египеталде жив бигьаго инчӀевлъи, жив игӀмераб захӀмалъи къварилъи бихьун цин вацазул хӀасад, хадуцинги гъуялъуве рехун жив лагълъун ккве вичи ва хадуцинги руччабазул питна жинда тӀаде тӀами имтихӀан хӀалбихьиялъе, хадуцинги жив туснахъалъуве кке, туснахъалъуве ккедал жинца макьу къутӀарасда абидал, мун дов ханасда аскӀове ккедал дуда жив кӀучугейин абун, жив гуресде мугъ чӀванин абун, Аллагьас гъо нахъеги чанго суналъ досда кӀучезабун туснахъалъув хутӀизави. Ва хадувехун жив Аллагьас гьеб кинабго захӀмалъиялда хадуб Египеталъул ханлъун жив гьавиги. Ва нилъер авараг вусани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Исра, МигӀраж аварагасе бачӀараб ккула бищунго захӀмалъиялда хадуб гӀумруялъ жиндие гьединаб захӀмалъи букӀичӀеб. ГӀумруялъ. Нилъеда ккезе бейила УхӀудалъул къуйин, эбел-эмен хвараб къуйин, цинги ха чӀужу хвараб къуйин, нилъеда гьедин ккезе бевла. ГӀайшатица радияллагьу гӀанхаялъ аварагасда цӀехолеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, Бичасул аварагила, дуда тӀаде бищунго захӀматаб къу кида бачӀараб абун. Гъос абула, жинда тӀаде бищунго захӀматаб къу бачӀанила жив ТӀаифалъул гӀадамазухъе инеги ун доз ислам бусиялде хьул лъун, къурайшазул мушрикуназ гӀемер заралги гьабулеб букӀун, жиндие кумекалъе вукӀарав Абу ТӀалибги хун, Хадижат радияллагьу гӀанхаги накъуллъун хадуб, Доз жиндаде гамачӀ базе лъимал руччаби тӀамураб къо бугила жив жиндие бищунго вукьуларев тушманасул ахикье кӀанцӀизе ккараб къуйинаб. Ва гьеб къуялдаса хадуб, гьелдаса хадуб кьурабу Исра вал МигӀраж. Жакъасеб къуялъ бусурбабазе кӀуду гьаризе кканани щибха къварагӀули? Бусурбабазе жал кӀуду гьаризе кканани цогидал умматазда цереги, дов Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул цӀар нахъе хутӀизабилин Къураналда рехсухъе, ва жододаго жанирги жал адаб-хатир бугеллъун рукӀизе кканани, жал рукӀине ккола исламалъе гӀоло жодоца захӀмалъи къварилъи баччулел. Жакъасеб къуялъ нилъеда ккун буго цо исламияб гьабулеб гӀамал пиша, цо загьирияб, гӀарабаз абула рутинияб абунха, цо гьадин цо улеб жуйинабха. Нилъеда лъазе ккола Аллагьас инсан гӀемераб таклифги тӀалъун ракьалде витӀарав чи вукӀи мугӀрул щубаз жиб нахъ чӀвараб. Вев инсан малаикзабаздаса хира гьавизе жиндие вукьун, Аллагьас гьесда сверухъ шагьватал лаззатал лъугьинарун рукӀиги, дуниял букӀи, бетӀерлъи букӀи, цӀар букӀи, чорхол шагьват лаззат гьеб гуреб цоги-цогидаб гӀеме-гӀемерал жал. Ва гьел гъараизал, жинда гӀарабаз абулел, гьес сверун ккурав жив вукӀигун цадахъ Аллагьас инсанасе гӀакълу кьун букӀи. Жиндир рахъалдасан тӀехь битӀун букӀи гьев инсанасухъе, анбиял-русулал ритӀун вукӀи, тӀехь битӀун течӀого нилъеда гъоб битӀун малъизе, бичӀчӀизабизе. Цинги гьев инсан жив напсалде данде вагъарав заманалъ, Аллагьасул диналъе гӀоло жинца рукь гурарав заманалъ ва жинца захӀмалъи къварилъи баччарав заманалъ, хасго ахир заманалъ, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахир заманалъ дин ккурав чи вугила хъатине бухӀараб тӀурччи, ай зугьи ккурав чиясул мисалалда абун. Кумекалъе чи ратуларел квешлъиялъе гуруго, дин ккурав чиясда ахӀмакъин абулев, дуниял гьабизе лъаларевин абулев, гӀеме-гӀемерал цӀарал жинда чӀвалев, заманаялда рекъун хьвадизе лъаларев абулев, гьелда релълъараб цоги-цогидабги, тӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда хъвавухъе, аб замана чуруклъун, чурпат лъугьун бугилан, чахьиниб кьили биччан хьвадизе бегьуларев, заманаялда рекъун гьавудизе ккулилан дуцаго фатва гьабун хӀукмуги тӀубалареб гурищха? О, нилъецаго гьарурал фатвабиги ургъу-нахъарал жалги волги хӀалтӀизарун, нилъеда лъази ккола, гьединан тӀаса-масагуясеб диналъ нилъее доб мигӀраж кьолареблъи, мигӀраж кьолареблъи. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо. Нилъеда лъази ккола жиб-жиб жоялъул аслу, гъоб аслу бачӀараб куц, сундалъун гъоб бачӀараб, щиб гъолдалъун мурад бугеб. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас вачана Исра МигӀраж халабун, ай живгун дандчӀвазе. Нилъеда лъала цо хангун дандчӀвазе чи араб заманаялъ, дов хан сахаватазулги сахаватав вукӀун, дос дов витӀуларевлъи цо кӀиго апельсин кьун, дос дов витӀуларевлъи цо кӀиго кампит кьун, дос дов витӀулевлъи бищун жиндие хирияб жоги кьун гурищха? Нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Аллагьас кьуна цогидазе кьечӀеб жо, щиб жо? Цогидазе рекӀедалъун гурунани, лъазе вихьизе рес гьечӀев Халикъ БетӀергьан Аллагьас нилъер аварагасе дуниялалдаго вихьизе рес кьун. Ва гьеб вихьи бусурбабазеги щвезе рес буго. Кин щвезе рес буго? Бераздалъун вихьичӀониги рекӀел бераздалъун. РекӀедалъун Аллагь вихьизе бегьула. Гьелда ишкал лъилго гьечӀо. Аллагь лъазеги лъала чияс тӀад хӀалтӀи абураб заманалъ. Гьел цо-цо тӀарикъаталъул тӀухьдузда батулеб жо, мигӀраж абулеб жо, гьелдасан кколаро авараг гӀадинда вуржун анин буракъи бачӀун абураб магӀна, жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда бичӀчӀизеги лъазе ккола. Химиялъул Цинги ха цӀарал химиялъул дарсида, физикаялъул цӀарал физикаялъул дарсида, математикаялъул цинги терминал математикаялъул дарсида, гъодинанго тасаввуфалъулги цо жо бицун кӀалъазе кканани, гъолъул термин бичӀчӀизе ккола гӀадамазда. ГьечӀунани гъов чи, гъов критика гьабулев абун лъалезда аскӀов живго къватӀив чӀвалев гӀадатги букӀ. Гьелъ Дагъистаният цере нилъер умумузул хъвараб тӀехь буго МигӀражу нажат абун, какил хӀакъалъулъ бугеб, хвасарлъиялъул мигӀраж абун. ХӀакъикъаталда Аллагьас аварагасул умматалъе кьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, къуйил щуго нуха суннатал какал малъичӀого жинда цеве хетизе. Нужеца хал гьабе, унгого какил, цӀалулелъул пикруги абун, хӀисаб-суалги абун, чияс как балеб бугунани, чиясе гӀажаибаб рахӀатги аваданлъиги щула. Амма гъосда щибго жо бичӀчӀулебги гьечӀунани, щибго жо лъалебги гьечӀунани, я какичури гьечӀунани гъосул мухӀканаб, я как бай гьечӀунани гъосул мухӀканаб, как бан лъугӀидал щибго азкарал гьаричӀого вахъунги улев вугунани, гъов чиясе щибха кьелеб гьеб мигӀража, кьел жо бугебиле? Кидавцин гьечӀо. ХӀакъикъаталда Аллагь жинда цере эхетизе риччан теялдаса кӀудияб жо нилъее щиб бугеб? Гьеб ккола аварагасул умматалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъ, кӀудияб шукру жинде гьабизе кколеб жо. Нилъеда гьелъул къиммат лъалеб анани, машкитахъ нилъее бакӀал щулароан. БакӀал щулароан. Нилъеда бихьула базарахъ къасего ун, цо жо щулеб базарахъ гӀадамал къасего ун бакӀал кквезе чӀула гъура. Гьединаб къагӀида букӀана цебе, бакӀал кквезе, ще щуларуго рукӀун бакӀал, нилъееги машкитахъ бакӀал щвезе рукӀичӀо. Ну, жакъа къуялъ бугеб унти щиб бугеб? Жакъа къуялъ бугеб унти буго нилъеда Аллагьасул кириялда, Аллагь разилъиялдаги гъурщидаги гьоркьоб хӀакъикъаталда батӀалъи лъангутӀи. БатӀалъи лъангутӀи. Гьелъ нилъее гъоб гъурущ хиралъиялъ нилъеца гъолъие 99% гъиналъулги захӀмалъиялъулги кьула, 1% гурунани Аллагьасул диналъе кьулареб замане, цинги гъоб диналъ нилъее щибха кьелеб, кьуларелъидал гъоб диналъ нилъее жо кьуларо. Гьеб жакъа умматалде ккараб унтиялдасан. Нецаб щай бицун, нецаб бицул гӀараб улкабиги рихьун, цогидалги рихьун, цогидалги рихьун, гьеб унтудаса нилъ хвасарлъичӀебгӀан заманиялъ уммат жал ккараб хӀарччул болотаялдаса къватӀиб борчӀи щакаб жо буго. Дин биччаралдаса уму жакъа 30-алда хадуб сон. Цебехунги нилъ я мажусиял рукӀичӀо, я ягьудиял рукӀичӀо нилъ, я насраниял рукӀичӀо, чанго балъго цӀалулел мадрасабиги цӀаларал чиги рукӀан, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Нилъер умумуз перевод гьабун хъварал тӀухьдулги рукӀана, гьебги букӀана. Нилъее гӀузруги гьечӀо, цогидал регионазул гӀадамазе гӀузраби ругунани, жакъаги как базе лъаларуго чи рукӀизе бейлищ? Жакъаги, чанги какие аскӀоре ккарамаха чи ккечӀеб бакӀалда сагьвилъиялъул сужда гьабула. Цоги-цоги батӀа-батӀиял жал гьарула. Чиясда лъазе ккелари жинца балеб какил фарз щиб жо, суннат щиб жо, гьаб танани гьабизе ккули сагьвилъиялъул сужда кколарищ? Ккезеги кколареб бакӀалда сагьвилъиялъул сужда гьабунани, кьабун цӀун шагьарги цӀаларал чагӀазул гъов чиясе гӀузру букӀулищ, букӀуларелъидалха? Жакъа къуялъ нилъер бугеб унти бу, нилъеца диналдасан хъал бусулеб бу. Нуеца хал гьабе, нижехъа цуяв Москвалде индал жеги банан бихьичӀев чи гъос гъо банан ккулеб букӀанила тӀад бугеб гъолъул гъоб хъалгун цадахъ. АскӀуеги ячӀун цо гӀурусалъ бихьизабун хере, сынок, это так кушает-илан, гурищха? Гьанже нуеца хал гьабе, жанисан бананги кунчӀого жибго хъал ккулев чи вихьани щиб букӀинехъ. Гьеб жакъа нилъер мисал, дол асхӀабзаби тӀаде рахъизарун рукӀарани, дол нилъехъ балагьизе рукӀарал. Дол нилъехъ балагьизе рукӀарал. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив хулеб махалъ васият гьабураб жо как бу. Къиямасеб къоялъ махӀшаралде тӀаде рахъидал тӀуцебе цӀехолеб жоги как буго. Как ккола гӀимадуддин, диналъул хӀуби. Нилъеда бихьула гьитӀинаб дагьабгӀаги грыжа позвоночникала кканани, кинаб гӀакъуба гьев чиясе кьулеб гьебха позвоночникалъ. Гьеб ккола умматалъул позвоночник, жиндилъ махсара гьабизе бегьулареб. Махсара гьабизе бегьулар. Гьел лъикӀал чагӀаз кидаго тӀаде кӀвар кьулеб букӀараб лъималаз как банищ, бачӀищ, рахъанищ, рахъичӀищ. Цо тӀарикъаталъул устарас 40 сон бараб махалъги васасухъе ахӀулеб бу мун какде вахъанищин абун. ТӀосалму эменин жив гьанже 45-лъеги вахун вугелъидал ахӀичӀо тезе бегьиларищин жив гьанже кидаго вахъулин абун. Гурищха? Цоги тӀарикъаталъул устарас ясалъухъе индал сахлъи цӀехоларо гъолдаха. Сахлъи цӀехоларо гъолда, тӀуцебе цӀехола дуца как балищ. Бала, эмен, абидал, коммунистазул заман эбги. Бихьизабеха киб бугеб каки чурулеб жо, тӀас киб бугеб, парччи киб бугеб, какичӀу киб бугеб, къибла кибха бугеб, кинабго цӀехун хадубгуни цӀехечӀил гьанже щибха дур сахлъиялъул бугеб абун. Нилъеда лъазе ккола, вацал, цебе нилъеца дин лъечӀунани, цере нолалги лъун ахиралда лъураб цуйилалъ къимат кьолареб киниги, нилъееги цебе дуниялалъул 100 батӀиял нолалги лъун хадуб лъураб диналъ щиб кьела, щибго кьоларо. Гьеб уммат миллиардалде жал рахарал, амма жал загӀипал ругел. Жодор я самолет гуро бусурбабазулха, хасго гӀараб улкабазул. Жодор я поездал гуро гьезулха. Гьеб ккола третий мир, отсталый мир буго гьеб, цогидазул нафакъаялде хӀажатал, кида гьединан рукӀарал гӀарабал тӀуцере, хадур цогидал бусурбабиги. Гьел рукӀана уммат хьихьулел рукӀарал чи. Уммат гуреб цогидал хьихьулел рукӀарал чи. СалахӀуддин Аюби заманиялъ рахь бикьуланила Дамаскалда жаниб, каранда лъимер хахулещинай чӀужугӀадамалъе чӀобого, бусурбанай, бусурбанай гурей батӀалъи гьечӀого. Гьеб буго уммат, цинги ха херал катал, хваби, жакъа нилъер къватӀал цӀун рукӀулел, хасаб ах букӀараб гъозе гьарун, хвезе заман щвараб хӀайван жаниб бегьулеб, Аллагьасул болжал тӀаде щвезегӀан гъозе ккурал тухтерзабиги рукӀарал, хӀайваназда гурхӀулеб букӀараб заман, жакъа нилъ гьел хӀайваназегӀангицин нилъ цоцазда гурхӀуларих. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Цинги гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабулеб жо как цо гӀадат хӀисабалда гьабичӀого. Нилъеца гъаб гӀубудият, Аллагьасе лагълъи хӀисабалда нилъ гъоб гьабулеллъун вукӀин. Гьелъ гъоб лагълъи хӀисабалда гъоб гьабичӀунани, нилъеда лъазе ккола, нилъее гьелъ асар кьолареблъи. Инсан хира гьавун вуго гӀубудияталъ, Аллагьасе гьабулев лагълъиялъ, цоги жоялъ инсан хира гьавун гьечӀо. «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум», бищун нужер Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанал гьел ругелгуйла, аткъакум, бищунго Аллагьасукьа хӀинкъулел, Аллагьасул авамиразда нахърилълъулел. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб битӀун бичӀчӀизеха. Нилъ гьечӀого рукӀине цо гӀадатияб куца жуги гьабун, Муса хурив, хурив Мусайин улездасан. Нуеца халабе туснахъалъув вугев ал-Имаму АхӀмадил кӀалиса щиб рагӀидай бачӀина гӀелмияб абун, нусго нусияла хадуб азарго ручка, къалам, щакъи букӀарабу туснахъалда къватӀиб кидаго бакӀарун. Кидаго бакӀарун. Жакъа нилъер щиб букӀулеб? Жакъа нилъер щиб букӀулеб? ГӀелмиял дарс гьаза чи вукӀуларо, мажлис гьаза чи рукӀуларо. Амма жо бикьулеб, кьулеб бугунани, чи рачӀичӀоги рукӀуларо. Гурищха? Нилъер мисал бу цинги аварагас абураб мисал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги ха, гьезие щулеб букӀарани, жамагӀат какиде рачӀун цо ракьа тӀадаб гьамуге хъурщунгицин рачӀина гъогъурейилан. Цинги гьеб хӀадисалдаги нилъедаги гьоркьоб батӀалъи букӀизе бугеви? Я. ГьечӀеблъидалха. Гьеб хӀадисалдаги нилъедаги гьоркьоб щибго батӀалъи букӀизе бугичӀо. Нилъ рукӀине ккола ракӀбацӀцӀадго нилъеца Аллагьасе лагълъи гьабулелъунха. Лагълъи гьабизе ккани гъоб лъазе ккола, вацал. Лъазе ккола, лъалареб жоялдалъун кин чияс Аллагьасе гӀибадат гьабулеб, кидавцин гьабулар. Херай кӀудудагицин лъала телефон хӀалтӀизабиз. Херай кӀудудагицин лъала программа хисизе, гъуба нусго батӀа-батӀи антивирусал лъезе. Амма каки цӀалулев цо алхӀамалъул лъабго аят цӀехеялда расги лъаларху. Расги лъалар. ГӀузру бачула цинги ха, дун херлъун йигино. А смартфоналъе щеха мун херлъичӀей гури? Я. Къиямасеб къо гъо смартфон бачӀула, цуги бачӀула, гӀемерал жал рачӀула, нилъее хӀужжаялъе рачӀула.